Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSSTV ngesiXhosa. Sizakhumbula into obunjengaye ebetheke asobhaqwa nguNeli. uNeli angakayithi vu into yoba ubone ntoni. uNeli ke sanuthe asodibana noGcina ke wamxelela ukuba uGcina ubonile ke into yoba unjengaye uthathe i-toothbrush kaKwenzo. Wabe sesithi ke uGcina, yho, hayi ke uba uyakwazi ugcina imfihlo ndizokuxelela uba kwenzeka ntoni. Ube sesithi komnye ewe, athi ke na ke uVusi hayi ngokanjengaye. So unjengaye ubhizi nje ufuna ukwenza i-DNA for bonke abantwana bakhe. Seyicacile ukuba ngoku uphezu kwantoni. So oko kuNeli ekuhambisile ke eyiloo nto ke. uNeli ke uthe asawufika ke kubasebenzi wafika waqala phantsi ke abanye wabaxelela uMamV noThuli uba yeyi guys yizani, nantsi into. Niyakwazi nokugcina imfihlo nina? Bathi abanye ewe yiza. Kwavalwa neminyango wabachazela into yoba guys kukho into enje apha. Unjengaye ndimbone ehamba eyothatha i-toothbrush kaKwenzo. Into endicingayo into yoba ke ngoku uzokwenza i-DNA. So uvele wathi uMaMovi ke yena, hayi mna into endiyaziyo uba inoba nguVusi oyena mntana ongengowapha not uKwenzo. Abe sesithi komnye, hayi kungenzeka uba nguKwenzo kutsho uNeli. Hayi bavele baphele intseni uNeli uMamV noThuli besithi soze not uKwenzo, kaloku uKwenzo ngumcephe ucandiwe kanjengaye. So bavele bathi ke uthi uMaMV uthe ke masibhejeni ke mna ndiyabheja ndibeke i-200 ndithi mna nguVusi lo ngowalapha. Nolentuka ke noThulisile wabemncedisa kwathiwa naye makafake i-200 yakhe uNeli. Wathi uNeli hayi yena le nto bayibona ngathi igame yena akadlali apha and uworried ngayo yonke le nto nemiphumela yayo. UPhetheni ke yena ngapha ubhizi ncokola noMfundo uyambalisela into yoba yeyi hayi sana unjengaye uyandipanisha and undipanisha ngee-mistakes zam zakudala. So baye bangqinelana ke ngoba amadoda akhohlakele bebo bayi-2. noMfundo esithi ke naye uziva ingathi uyapanishwa ngoba kaloku njengangoku waliwe ngumxolisi. Umxelele ke uba unjengaye ufuna ukwenza i-DNA for abantwana. So noMfundo nguthukile ke esithi hayi akazi naye uba kufanele kwenzeke kanjani kodwa aka-understand. uVusi yena guys uncokola noGcina baplena into yoba kwenziwe i-fake profile ethile ngobungathi khona i-supplier ekhona ezosebenzisana nekhampani yonjengayo apha azokwazi khona into yoba kubiwe imali. Loo mali yongena kwi-akhawunti, leyo akhawunti ke izobe iphantsi kwegama likaGcina. So ke uGcina ke besithi ke ngeke le nto akayiqondi kakuhle yena ngoba unjengaye ungumntu okwaziyo ujonga izinto. Uthe ke uVusi no kuzofuneka singatatazeli siyenze nje kakuhle yonke le nto because kaloku unjengaye vele angasola. So bafuna uba imali abo bayi-2 bazomdistroya ke unjengaye njengangoku. Kanti eXhopho uSam ke uthethe noJangase ke esithi ke bayazidinga yena, iyazidinga in fact yena ii-blessings zikaSibongile kuyo yonke le nto yabo yokubuyelana kwabo. So udinga into yoba bakhe bathethe naye. Baye bavumelana ke novuma. So uqale kunoMfundo ke before ayofika kuSibongile eyofuna iingcebiso ngoba angathetha kanjani na noSibongile ukuze baphinde babe rayithi. Sikhumbule into yoba uSam ke ngulo wayetyholwe ngento yoba wabulala umama kaSibongile. So unoMfundo ke ufike bancokola kwamxelela ngayo yonke into. Besithi unoMfundo ke no yazi into funeka uyenze menzele umemulo. Umkhombisa into yoba umthanda kangakanani and uyamsapota kuyo yonke into ayenzayo uSibongile. Uyivuyele ke uSam ke yonke le nto sibengayicingi. So uyile ke kuSibongile apho afike khona esesikolweni besemxelela ke into yoba bakhe banamahixi-hixi bobayi-2 kodwa ke njengangoku kuyazama into yoba kulungiswe izinto and nabo njengoba sebebuyile notatakhe naye urhalela ulungisa izinto naye. Wabe semxelela ngento yoba ke bafuna ukumenzela ke umemulo. Yho, bevuya ke shem uSibongile esithi bengayilindelanga naloo nto. Wabe sithi omnye njani ngoba kaloku wena uziphethe kakuhle wade wafika kule age ukuyo. So ufanele uba sikwenzele something etsho into yoba siziqhenye ngawe nangendlela oziphethe ngayo. So uyavuma ke uSibongile yonke into erayithi. Ufowunele noKwenzo ke after wamxelela uba kuthiwa kowabo uzokwenzelwa ke kutsho uMamSam ke uzokwenzelwa umemulo. So noKwenzo bethe ke uvuyisana naye ethi ndiza kusapota, ndizawube ndikhona, ndizobe ndilapho kuyo yonke loo nto ezokwenziwa. uNoMfundo ke uzamile ukuthetha nonjengaye into eza kwenza isense ngayo yonke le nto yakhe noPhetheni esithi ke wena uPhetheni awumcingeli because kwangoku uyamhlukumeza and ubukhe wamhlukumeza before kwangento ehlanganisene
no-boy boy. So why ke ngoku ungavele uyiyeke kanje le nto? Because le nto udistroya nje umzi wakho kuyo yonke le nto uyenzayo apha. Njengaye uthe akazukwazi yena uyazidinga ii-answers and ke ekugqibeleni sezilindele iimpendulo kuthiwa zikhona. Wathi ke uNomfundo ucela zange azivule ezo results ezo. Njengaye kuthe uzobona sazi ke noba akazuzivula na. Then uSangweni ngapha ke guys ke wasifumana ke isibhaxu kule nto yokugeza kwakhe from uKhuzwayo umgalele kakhulu ke ngebhanti embuza uba utheni le nto engazazi uba ungumntana because uthetha nakanjani mos noVuma noKhuzwayo bethetha nakanjani ke. So isibhaxu usithole. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.